хотела здесь Наурыз думан, кукольный театр. Сейчас. Ағайын.
Наурыз тойын тойлай келген құрметті алматылықтар мен Алматы қаласының қонақтары. Арпақты аналар мен кішкентай ғана бүлдіршіндер. Наурыз тойларыңыз құтты болсын. Қуыршақ театрының өнер көшін қарсы алыңыздар. Егеменді еліміздің ширақ ғасыр тойы, Алматы қаласының мың жылдық ұлы тойы, мемлекеттік қуыршақ театрының 80 жылдық мерей тойының көршін қарсы алыңыздар. Наурыз құтты болсын! Ақ мол болсын! Неке бірлік болсын! Ай, бәрекелді, қуыршақтарды тамашалаңыздар. Қарпақшал, ташшы бала, алдар көзе алдарыңызда. Жүлеметай! Сам, жан жан жан,